Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, Anggunan Tongga. Dibacakan oleh Abraham Miryanu, Datuk Gindorajo. Di puncak Gunung Ledang. Babaliak curito padonan Tongga. Allah sudah minum jo makan. Doa salamai Allah ditampung. Panek lapeh litak lah hilang. Meminta izin jo karilahan. Bayek kapado mandekan duang. Ataupun manti jo panghulu. Sarato urangan banyak. Mukasui hati nak pai karana iku. Untuk maantakan mamakan duang. Sambil menjalang nan Gondoria. Sarato unju amem. Tantang kandak Gondoria. Kandak nan saratih 22. Sudah lah cukui langkok kasadonyo. Nuri nan pandai bakato-kato. Musang nan pandai mangulindan. Baruak nan pandai baku capi. Sarato kancah batarawang. Kain cindai panjang 2 baleh. Api batungkuih di karate. Sabuah tidak adonan kurang. Ba itu pulo kain baju. Ameh urai bapeti-peti. Cukui tabau kasadonyo. Nan labiah bana alah tabau. Iyo ayah kanduang Gondoria. Mama kanduang nang Kodorajo. Allah naik ke ate kudo sambarani. Si salamat mayiriang di belakang. Cukui pangiriang judu balang. Nan tongga bajalan hanyolan. Dek lamo lambe bajalan. Jauh basarang dakik duo. Hampir katibo hanyolai. Badendang bunyi ganto kudo. Guma rinciang bunyi giriang-giriang. Tak kaji orang dalam kampuang. Diliek cando katang labuh. Kironyo nan tongga Allah datang. Cukui jo alat kabasaran. Allah tibo garan di sanan. Iyo di kampuang nan Gondoria. Allah tibo di tengah laman. Manjanguh malah ameh mana. Diliek nan tongga Allah tibo. Sarato surang laki-laki. Allah diliek di pandang bana. Bantu baktuan nang Kodorajo. Sarupo ayah kanduang nan Gondo. Bagageh turun ameh mana. Diambil mundam buatan Salayu. Lalu bakato masuk itu. Manolah anak kanduang denai. Mandeh mandanga barito bayi. Anak kanduang sudah datang. Sajuk raso dalam hati. Jad lamo tagak dilaman. Iko gayuang basuh lah kaki. Lah turun nan tongga ateh kudo. Turun pulo orang kasadonyo. Naik ke ateh rumah nan gadang. Basasak di ujung lalu ke pangka. Tabantang tirai langit-langit. Tak kambang kasua banta sarugo. Katangah pulo carano salangkoknyo. Sanan bakato mande ameh mana. Manolah anak kanduang nan tongga. Kaba urang anak lah mati. Kanai tawan dek palimo bajau. Usahkan mamak kata tolong. Anak lah kanai sansaro pulo. Kironyo duto kabanantun. Hati lah putih dek taraga. Tak pupuih malu dikanyang. Dagang hilang Allah tajapui. Santano mamak kanduang anak. Ima inyo garan kini. Galak tasengang nan tongga. Menjawab inyo masuk itu. Cubolah mandeh pandang bana. Siapoko garan urang nanko. Bukannya manti jo panghulu. Bukannya bugih jo bangkasar. Hanyalah dagang babalik pulang. Allah dicaliak-caliak bana. Allah diireh disarupokan. Kironyo baliau apa paja. Nan banamo nang Kodorajo. Bantuak batuka dari dahulu. Mandeh lalupo malah kironyo. Batangisan malah kutiko itu. Suko bacampur dengan duko. Allah sudah kaba-bakaba. Lah habis rundiang barundiang. Kaba barito palayaran. Tongga Allah batanyo juwo. Batanyo juwo dalam hati sajo. Salamo lambe inyo duduk nan Gondoriah balun juwo tampak. Satantang maneh ameh mana. Kurang arif bijaksano. Tagak sakali masuk itu. Taruh ke ateh anjuang tinggi. Sajak cako indak di rumah. Pai kaladang kabun bungo. Sarato si kambang nan batiko. Gondoriah lah tinggal sorang. Si kambang malang pai kapakan. Disingkok kulambu sunto. Dibukakan kulambu rumin. Dipareso kulambu kasadonyo. Tiok sudi ala dicari. Tiok lengkok ala disigi. Nan Gondoriah tidak kelihatan. Diliek pulo ke ateh meja. Cincin Allah baserak-serak. Garang Allah bapendah-pendah. Subang Allah baserai-berai.
Diliek pulo bantah Surambi, kapu Allah baserak-serak, ba itu pulo bantah Surago, lah cabiak kanai rencong. Di pareso uncang kujari, uncang tidak adolai, tasirok darah mandekan duang, lalu balari turun kalaman, tarui kapincuran tapian mandi, basuo di sanan si kambang malang, sadang menangis sadu sadan, disapo tidak babunyi, dihimbau tidak inyo menjawab, sarupo urang kanai pukau, bak kanai santuang jo palalai. Dek lamo kalaba kalamoan, Allah bakato si kambang malang, ampunlah ambo mandehkan duang, kok mandeh mencari nang gondoria, inyo lah lari ke gunung ledang, ambo tagah tidak tatagah, ambo larang indak talarang, hatinya kareh bagai basi, ambo kanai ancam kanai berang, kok ditagah jo Aceh ambo, alamat darah kan taserak, bamayin si rencong Aceh, basilang cando karisati, ambo bak hilang aka sajo. Heboh lah urang masuk itu, tadanga gondoh ala ilang, nan labiah bananan tongga, indak disangko nan bak itu, disangko gondoh kamanyonsong, kagunuang malah inyo pai. Dek untuang takadi Allah, nayak lasanan ninyak tuwo ninyak kabayan, bakaba balah ninyak nantun, tantang cerito nan gondoriah, ditagah tidak tatagah, dilarang tidak talarang, tari sajo inyo nan jadi, iyo menuju Gunung Ledang. Duduk tamanuang nan tongga, takana Satiah masuk itu, iyo di dalam dandang panjang, Satiah nan bakalian dalam, Satiah nan bagantuang tinggi, kini janji ala ungkai, tapi salah nan gondo juo, nan bakanda buruang nuri pandai bakato, buruang pamenan andami sultan, kurang indak namo malape, sabalun bakabe kasih sayang, sabalun babaco ijab kabul, badannya juo marasaikan. Takana makrifat masuk itu dibilang-bilang dalam tanuang, disaru malah ayah kanduang, lalu bakato sanan nan tongga. Manolah mandeh kanduang diri, sarato mamak kanduang denai, usahlah hati di paruswah, usahlah hati di pacameh, lah tantu jalan kaditurui, sadang lawi lah disawang, punun lah puncak gunung ledang, basabalah mandeh tentang itu, jan inyo dikajuikan bana, denai surang lah mencari, santano di bumi kito juo, tidak kamano kapainyo, denai tidak bataguah lai, kini juo denai barangke. Mandanga katonan bakian, sanang lah hati ameh manah, suko lah hati nang kodo rajo, gadang lah hati si kambang malang, balun tantu gondoriah kan hilang, antah mauji kasih sayang, tak dapet satu tentang itu. Turunlah sanan nan tongga, dihiliakan labuah nan panjang, alah sarantang dua rantang, alah cukui tiga rantang panjang, sampailah nan tongga ke tengah padang. Dake ladang sawah urang, tampak lasanan urang manggaro, lalu batanyo masuk itu. Oi mandeh urang manggaro, bari lurus denai batanyo. Lai ko mandeh menampak urang, iyo nan jombang gondoria, iyo lari kah Gunung Ledang. Allah menjawab urang manggaro, dikabakan sado nan tahu, tantang gadih gondoria. Sananglah hati masuk itu, diturikan malah jalan ka gunung. Hari barambang patang juo, patang hampir bajawek sanjo. Allah kalam candonyo rimbo, harimau Allah badangongan. Babi Allah balangohan, meminta sajo pada Allah, salamai sajo perjalanan. Allah malam candonyo hari, basuolah pondok urang baladang. Bamalamlah sanan nan tongga, dibaco sajo doa salamai, tantang gadih nan gondoria, salamai sajo dalam rimbo, jan inyo kanai bancano. Ayah kanduang tolong jo doa, tolong lakuti gondoria, dibawa larai jo bagian, pai mendaki Gunung Ledang, patamukan juo denai nangko, jo tunangan denai gadih gondoria. Salamo malam samalam nantun, sapiciang mato tidak talalokkan, pangana bulek kanan gondo, rintang meminta jo mandoa, salamai sajo nang gondoria. Lah siang candonyo hari, tabantang fajar di timua, bakukua ayam jantan rimbo, lah turun pulo nan tongga, di ansua cando pajalanan,
dipabulek hati nurani, dipatapek tampe tagak, hari batambah tinggi juwo. Allah sapangalan matahari naik, Allah tibo di kaki gunung. Gunung nan tinggi bukan kapalang, puncaknya menyapu awan, baranti sanan nan tonggak, sambil menyanyi-nyanyi ketek. Rumah banamo Gajah Maharam, rumah gadang 9 ruang, dilawi badan tak karam, tibo di gunung badan kok hilang. Tampak sanan anak gubalo, sadang gubalo di tengah padang, lalu dihimbau pajanan tun, nan banamo si buyong cace, anak samang katik lelo, lah batanyo nan tongga. Anak gubalo janyo denai, bari lurus denai batanyo, lai koh nampak orang lalu, jalannya bagage-gage, payung di kapi di kanan, uncang di jinjiang sabalah kida, iyo lah putih kondoria. Menjawab sanan anak gubalo, jiko itu tuan tanyokan, kapatang ambo lai malie, surang padusi nan bak nantun, jalannya bacapek-capek. Tidak malengong ke belakang, tidak malie suuk tidak, inyo ba undang unduang kain mukena. Disapo inyo indak babunyi, dilarang inyo tidak talarang, taruh mendaki gunung nangko. Kok nan malam samalam nangko, Allah di gunung inyo lalok, dalam rimbo gadang nantun, balun lah orang sampai kasanan, tampe ulah mengulapai, nan tampe taduang bah kotek, tampe ibili bahimbauan, tampe harimau badangusan. Antah ba'a kogaran kini, Tuhan sajo nan katau. Mandanga katonan bakian jatuh badarai aye mato, hatilah sama-sama ragu, pikiran lah kambang-kambang kacui. Dibaco doa masuk itu, diansua juwo pajalanan. Lah sampai pulo di tengah padang, batamu pulo orang menjamuah, batanjo pulo masuk itu. Mano lah mandeh nan menjamuah, bari lurus denai batanyo, mano jalan ke gunung ledang, nah denai daki sekali nangko, cubo tolong mandeh tunjukkan. Manyahui orang menjamuah, orang mudo janyo ambo, kok itu tuan tanyokan, ambo nan tidak tahu bana, antah mano jalan ke gunung. Sajak salambe salamonangko, balun pernah ditampuang orang, antah kok ibili hantu bikau. Tapi samantang pun ba itu, kapatang lai ambo mencaliak surang perempuan pai kasanan, etan menuju puncak gunung, ambo tak dapat mengatakan antah manusia antah tidak. Antah kok salah pencalian, antah dewi hantu gunung, balik karimbo ustanonyo, ambo nan lai batanyo, inyo tidak ado manyahui, mana kuo sajo inyo bajalan, tidaklah ambo tahu lai, kamano inyo tulah kini. Bajalan juwo nan tongga, sampailah ke jalan basimpang tigo, ragu jo bimbang datang di sana. Jalan kamano kan ditampuh, Allah baranti inyo di sana, mananti orang bake batanyo. De untuang takadi Allah, lalu surang orang malin. Orang tuwo panjang janggut, salih bana garan tampaknyo. Orang malin ulamo gadang, sadang maetong etong sabiah, batanyo nan tongga masuk itu. Manolah angku janyo denai, bari lurih denai batanyo, denai nangko nak kagunuang. Jalan basimpang bakeh lalu, kamano jalan kadi turui, denai mencari orang lari, iyo nan gondan gondoria. Allah menjawab orang malin, manolah waang orang mudo, kok itu waang tanyokan, jalan kakida jalan ibili, balun pernah ditampuah orang, kok ditampuah badan kok hilang, kok diturui badan kok sansai. Jalan kasuo orang bunian, kok ditampuah jalan nantun, jan diharok babalik pulang, tinggal di rimbo salamonyo, diam basamo jo orang bunian. Jalan di tengah jalan orang uteh pai karimbo, atau orang pai baburu. Itu nan lai ditampuah orang, bacarai malah gitu disipo. Allah bajalan orang malin nantun, nantongga taruh mendaki, jalan Allah batambah bedo. Kai bakai daun duri kayu, siani lah maluko kaki, pimpiang lah mencamuk muko, hambek mahambek aka kayu, harimau babuni badangusan, langang nan bukan alang-alang, balun lah pernah ditampuah orang, baranti lah sanan nan tongga. Dipabulek cando makrifat, di kana sanan ayah kanduang, dihimbau malah angin lalu. Oi angin nan batu juah,
angin si dulak dolai, angin si silang sori, nan man mapuih kayu gadang, angin putiang baliong gilo. Datanglah angin katujuhnya, kok iyo sabana anak piaman, anak kiramait hidup-hidup. Tolonglah tunjukkan jalan, iyo ka puncak gunung ledang. Anta kan kini denai kasanan, iyo katampek nan Gondoria. Pinta sadang nan balaku, batiuplah angin masuk itu, angin batujuh badun sana, tibo limbubu angin topan, bakicuy rasonyo rimbo rayo, manggigia rasonyo gunung ledang, raso kan gampo tiku pariaman, kalam kabui di tengah rimbo, mamiciang sananan tongga. Allah dikambangkan mato masuk itu, diliek badan Allah sampai etan di puncak gunung ledang, didake batu hampanan putian, di sigi gamai-gamai mudo, di bawah rumpun talang kunyang, etan digirak nan sarumpun, tampak lasanan nan Gondoria, sadang mengunyah-ngunyah sirih, duduk taman nuang surang diri, di ateh batu hampanan putian. Lah diturui nan Gondoria, hati lah sanang masuk itu, bakato sanan nan tongga. Adik denai nan Gondoria, pamenan tiku jo pariaman, bari maaf denai di adik, denai babalik dari lawi, kurang menanti di kualo, adik menunggu di puncak gunung, ibu rasonyo perhatian. Mandake juwo nan tongga, duduk baduo badampiangan, bakato juwo nan tongga. Adik denai nan Gondoria, adik marilah kita pulang, mandeh kanduang Allah menangi, bapak kanduang sudah pulang. Adik nan tidak kunjung basuh, disiko malah adik kironyo. Kok denai salah jokilah, barilah maaf badanku. Tunduk menangi nan Gondoria, ayamato jatuh ke pangkuan, lah basah karangan baju. Allah tasadu sadan lalu menjawab masuk itu. Tuan tongga janyo denai, biarlah denai tinggal di siko. Tarak nan tujuh baleh bulan, bak itu janji kita pabuek. Maso di kualo banda teleng. Satiah nan bakalian dalam, inilah ungkai dek tuan. Tuan menarawang lawi tu gadang, tuan menampuh rantau urang. Allah batamu bungo kambang lah tuan sumpiang. Ayah jania lah tuan minum, tak campak sajo nan Gondoria. Biarlah denai laku di siko, biarlah tuan kadang kakoto tanau. Lah lamo tinggal bungo kambang. Lah lamo bacarai kasih hati, iyo putih andami sultan. Takaji sanan nan tongga, di manoko garan inyo tahu, surang tidak namanya buik, heran tacangang masuk itu, tidak dapat menyuruh lai, lalu menjawab masuk itu. Adik denai Gondoria, denai Allah basusah payah, pai menarawang lawi gadang. Pulau urang nan balarangan, batamu bajak bajau kuntuang, disambuang angok masuk itu, lah salamai badan bapak adik. 10 inyo sabuah, mencari kehendak adik juo, iyo kehendak nan 120, hanyo sabuah nan indak dapet, buruang nuri pandai bakato. Hanyo lah buruang nuri nantun, punyo andami sultan, inyo baru namoh magiah, ba ijab kabul kawin nikah, sabab nuri tidak bajua, nuri nan tidak bahagiahan. Tasumbek jalan masuk itu, kamari bedo kasanan salah. Kini ba'ah lah nambak kak bayi, tasarah pado adik duo. Dek lamo bahandai-handai, bujuk babahu ajo rayuan. Lunak lah hati Gondoria, bakato sanan nan Gondoria. Tuan tongga janyo denai, samaso tuan di kualo, iyo di kualo banda teleng, kurang basusun kata biang, surang gondo nan tak tampak, gondo disusun untuang diri. Kini ka gunung tuan datang, hilang laikan bacari, hanyi lai baturuti, tapanam lai basilami, ameh dibawa ka batu ujian, nyatonyo ameh tidak bacampua, bari maaf denai dek tuan, molah kita babalik pulang. Allah bahandai-handai juo, rintang mengecek kasih sayang, dicurai dipapakan pajalanan, sabuah tidak nan talampaui, maklumlah nan tongga masuk itu, apo ko sabab karanonyo, buruang nuri nan punyo ulah, iyo kandak nan gondo juo, kini dibawa pasakitan. Hari basarang tinggi juo, bakamehlah nan tongga, baduo jo Gondoria,
babalik pulang hanyolai, hendak turun ke bawah gunung, dia takutkan kapalo masuk itu dilihat cando palangkahan, melangkah malah orang nan baduo, dek lamo lambek bajalan. Hari paneh bukan kapalang, rasokan pacah banak di kapalo, hawi tibo lapah nah datang, meminta sanan nan gondoria. Mano lah tuan nan tongga, lah panek kita bajalan, lah latih kita dek menurut, baranti malah kita disiko. Barantilah di bawah kayu gadang rimbun daun, panek lapeh hawi lah datang, hawi nan bukan alang-alang, rasokan lari dalam rangkuangan, memintalah gondor di senan. Meminta dicarikan ayah saragua, nak buliah tulang tagok balik. Dicari malah tabuang sarweh, disuruh nan gondo manantikan, iyo di bawah kayunan gadang, nan tongga pai mencari ayah, etan ke dalam laku nan dalam nan tidak dalam bana, satukah banang habis juo. Tunggang nan tidak tunggang bana, tunggangnya membantang pinang, tapi samantang pun ba itu, lawi gadang ala disawang, pulau larangan ala ditampuah, dek mencari kehendak nan gondoria, kunun lah pulo laku nan dalam, aye kan diminum adik kandua. Tinggallah seorang nan gondoria, tonggalah turun mencari aye, dibawa tabuang nan sarue, bapacik di aka kayu lapuk, ditingkek tabiang dalam jurang, asal dek mencari kandak hati gondoria, biarlah badan naknyo sansai, biarlah angok naknyo tabang. Urang Padang mamunta banang, dipunta dilipek lalu dipadu. Kalau dirantang inyo panjang, elok dikumpah naknyo singkek, diambil sajo nan paguna.